Souris m'a tout claqué, m'a périmé. Maintenant, mon nouveau place, le rapace, c'est mon droit de ne pas demander et de ne pas qu'on me quémande. J'ai revendiqué avec la société une avancer pour m'engager et faire valoir mon but dans la vie. Couchen, Snoop Dogg dédicace. Etienne dédicace. Longuer avec mes semblables et revendiquer mes idées accro. Ce sont nos rêves, ce sont nos droits, ce sont nos rêves, ce sont nos droits. Accro à la situation dans une sorte de communication honnête pour le bien de mes engagements qui pourraient permettre de créer des emplois et faire travailler quelques personnes en souffrance, RSA ou travailleurs handicapés, rescapés du passé, puis fonctionner avec l'économie. Écoutez bien les gens, c'est pour vous les stars. Aussi chez ma place. Ce sont nos rêves, ce sont nos droits d'être à part entière une personne. Ce sont nos rêves, ce sont nos droits, ce sont nos Moyen du bord. rêves. Y'a que ça maintenant, moyen du bord. Je suis désolé les gens. À cause et à travers les unités de droit. Soutenez-moi les gens. Vous êtes mon maintien, ma survie. Étranglé à ce coup d'un dribble bidon. Les moyens du bord, les gens, y'a que ça. Après ces admirateurs, leurs pancartes revendicatives sont redevenues accros à lui, adultère de pédophilosophe, mais faux et quelques passes décisives maxi. On sait, tu fais le maxi et le mini. Car t'en as rien à fils du PSG. À part ton contrat, il a bien changé maintenant quand même. Depuis ça. Non, vous croyez pas? Ce sont nos rêves, ce sont nos droits. Comme quoi le peuple évolue les gens. Je suis simple comme bonjour et complexe par mon opinion. Snoop Dogg, elle est pour toi. Mais les pauvres vous admireraient et acheter un ticket d'entrée pour que tu puisses remplir ta Ferrari de gasoil et mettre ta gourmette en or. Un conseil d'été Zidane, l'incontournable à Marseille, avec Eddie Arcana dans leur pays mais pas dans leur lutte, même sans Qatar obtient la Coupe d'Europe en un an, mais pas tant d'années avec ce confinéant dans vos caresses respectueuses. Vous avez de l'argent à gogo, faites un don pour aider les gens qui vous admirent pour qu'ils puissent enfin remplir leur frigo. Allez, je m'arrête là. Après on va encore me juger Pour trop de revendications simples et honnêtes, précis, claires. Rien de plus complexe, les gens, l'honnêteté.